Amidibo thandizaji Nyamara nindama wa 28 million kwa thandizia kumbali ya zasu. Nthawi zambiri Amalawi takhala tikuyankhula kuti si anthu opanga nawo dadada, si anthu opanga nawo ma programu chifukwa chakuti akhonza kukukwera lero pamawa ndi kuzakusika ngati sakukudziwa. Ndayankhula izi chifukwa cha Amidibo, munthu mmodzi amene mu nthawi iya lero pa social media anthu ambiri akulankhula zokhuza iye makamaka chifukwa chakuti wapanga graduate. Ndikhala ndikulankhula za nkhani, dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Posachedwa apa taona oyimba osiyanasiyana akuchita posti zithunzi zawo, ena mwa iwo atavala chisoti chija chimene anthu amavala akamachita graduate, ena mwa iwo atavala gauni lija lapa graduation. Anthu ena akulembapo iwo ndi chifukwa chani sanachite graduate. Well, izi zinachitika mu nthawi imene Amidibo anachita posti chithunzi chake akusangalala kuti iyeyo wachita graduate ku Lilongwe. Koma anthu ambiri anali odabwa kuti iyeyi analemba mayeso ake a form 4 2023 zitheka bwanji kuchita graduate ndi degree. Anthu ambiri anali osausika mitu kufikira mu nthawi imene mwene wake anabweretsa certificate yake pa mbalambanda. Ngakhale anabweretsa certificate pa mbalambanda, anthu ambiri anachitanso notice chinthu chimodzi. Certificate ndizokuti ma grade anali atawachita bro mwene wake kuti anthu asadziwe kuti anakhonza ma points angati. Koma well, imeneyo sinkhani imene tiyabwera nayo pano chifukwa chakuti anthu ena aponya certificate yeniyeni yake ya original mmene anakhonzera ndikuonesani kusogoloko. Koma pano tatiyeni tikambikaye nkhani iyi. Amidibo mchaka chino wachita zinthu zambiri zotamandika, ngakhale Prophet Shepherd Bushiri nkumuyamikira ndithu. Iyeyi tonse tikukumbukira bwino za mzimayi amene anamenyedwa ndi azilamu ake kumulanje. Iyeyi anachita donate ndi ndalama ma hundreds of thousands ochuluka, like anachitanso even kuyankhula naye direct kumulimbikisa ndi kumupasa chilimbikiso. Ule chiliyo sijika muno bwino tose timakumani zinthu zovuta moyo koma chiliyo sijika muno bwino apa. Okay. Nokongola ndiwe olimba mtima ukatuka kumene koko moyo wako ukapitilira kuyenda muno bwino. Okay. Okay, ujile msanga tiyankhula. Tavasudandama kwana 500,000. Okay, ugulezo maufuna. Okay. Iyeyo anayankhula kuti ndalama imene iyeyi walandira ku Konsoma akufuna aigawe athandize anthu akusukulu, alipirire mabalance anthu amene ali kusukulu, athandize anthu ku school fees ndi zinthu zina zotero. Ngakhale Bushiri mwene wake anafika paja pomuyamikira ndi kuzapereka mawu achilimbikitso kuti paliponse pamene pangafunikire kuti alowererepo atero. Anthu ochepa okha ndi amene anachita posti zimene Amidibo ankachita. Iyeyo wathandizapo tu anthu amene akudwala, wathandizapo ana am'masukulu osiyanasiyana kuchokera masukulu aku primary kufika mpaka na ku masukulu aku university kuthandiza. Wagwirapo ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana, maboma osiyanasiyana, koma ma platform anati wagwirapo ntchito ndi anthu ambiri, koma ma platform sanayankhulepo kanthu kena kalikonse pa nkhani yokhuzana ndi Amidibo. Aliyense ankangoona basi ndi kuzisiya. Manager wake yekha amene ndi Akomesi Kelvin Silungwe anayesera ndithu munjira ina iliyonse kumutukula msungwanayo kuti mpakana adziwike. Amidibo ndi mmodzi mwa oyimba amene mpakana musiku la lero zimakhala zija zakuti nkhani yake yabwino Amalawi ngati ayikamba amangoyikamba mwina kwa siku limodzi kapena masiku awiri, koma ikangokhala mistake ndiye imakhala mbwe. Tikukumbukira ino nthawi ija imene Amidibo anapita ku show ija ndikupezeka kuti anthu amene apitako ngakhale 20 sanakwane, ma social media inatekeza. Koma palibenso aliyense amene anayankhulapo kuti itangochoka show imeneja anapangisanso show ina imene kuna kazaza. Palibe amene anachita post, like amene anachita post
ndi anthu ochepa, si ambiri amene anachita post. Koma kuchita post iyeyo kuti wachita graduate kunapangisa kuti anthu ambiri apezeke kuti akuyankhula mwana ngati amene achita bwanji graduate, anapanga graduate liti and all those kind of stuff. So anazaonesa certificate yake imene anazalemba mu chaka cha 2019. Now anthu akachita masamu zikumachita match ndithu kuti msungwanayo amachita graduate ndithu kulilongwe ndi zinthu za umboni, china chilichonse ndi chotheka bwinobwino. Ngakhale kuti iyeyo anachita graduate motero, ma points yake anayesesa kuti awabise, anakhonza mayeso a form 4 koma ma points yake anawabisa, but kwapezekano kuti anthu ena achita leak certificate yake yeniyeni. Information yonse ndikusiyapo kungochita bro zinthu zochepa, koma owayo anthu akwanisa kuchita figure out kuti msungwana amene timamunyadira kuti Amy Dimpo, munthu mmodzi amene ku Malawi kuno ali ndi luso, munthu mmodzi amene ku Malawi kuno akumakondedwa koopsa, amenenso ndikhonza kuyankhula pano kuti ndi mdaliso wa Malawi. Iyeyo anakhonza 31 points tikawerengera ndi mmene iyeyo anakhonzera, ndipo izi zitangochitika iyeyo anazachita post loweruka pa 18 October. Ndipo post yake anangolemba kuti aonongeni Ambuye, gawani lilime lawo pakuti ndaona chiwawa ndi ndewu mmuzimo. Imene ndi vesi ya pa Masalimo 55 vesi yake ya 9. Ndikulemba kuti sabata lopambana kwa nonse. Matinena kuti ndifolowerera kungotiona atitili benzelu. Oyo popeza kuti ndi ku Malawi zinthu zimachitika, anthu ayankhula azayankhula azafikano potopa. Chimodzi mwa zinthu zimene tikuchidziwa bwino ndi zinthu zakuti Amy Dimpo ndi mmodzi mwa anthu amene agwira ntchito zotamandika ku dziko la Malawi, ngakhale anthu sayankhula za izo, koma zinthu zimene zachitika zolakwika basi. Langa dzina ndi Sam Mavita, tonane mu video yotsatirayi.